Sang na phiau hiau na. Ko ka siam tua bang kong sak hi pah lele. Bang bang ai zong na Pasian in na. Nang siam ci, nang phat o ci lo. Nang siam ci, nang siam ci, nang khawl phat o ci lo. Pasian a phat nong khempeuh Pasian detkha ni. Halleluiah. Nang Pasian zang nuam hi, kei Pasian zang nuam hi. Mi khempeuh Pasian zang nuam hi. I nuntakna Pasian min phat dinga a nungta hi a. A tel a sem kim ciat in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Mailam hunah khat le khat tha kipia ding hanga. Khat le khat hih bangin ah i om khop tak ciangin ah tha khat le khat i kipiak tak ciangin ah i nuntakna mahmah khat le khat i khat i kithapiakna in hih dan a i kikholhkhopna in pen khat in thu gengen in a mai-ah ngaingai kei a ni tawn kha tawntung i hih sangin ah tha kingah zaw hi. Halleluiah. Tua manin ah khat le khat tha i ngah theih nadingin ah ei talent te zang kim ciat leng khat in ah tha na lawp tawn, khat in a thanemna hong thakhau tawn ding a, aw kei zong hi thei hi nge cih khat tawh i lungsim sungah Pasian in ah hong lawn tak ciangin Kha Siangtho in ah i sungah na hong sem hi. Tua bang tel kim ciat in thupha pia ta hen. Tu-in ah la dawng khat ngai lai ding hang a, Date Niang, Date Niang tu panin ah Pasian min phatna khat. Amen. Nungngaihna cih tawh Pasian min phatna ngai. Ciangin na ngaih nop le no zong pai zelzel leu cin. Na khat bek pen a le ciah kisam mai. Khat in a zu kikholh bang pen, a pu, nek masa leu cin a. I va piak le, a man suak, ang suak kik a pu lai maw. Maw ta cia. Ka lan khat bang mai. A pi a yu ko da, a pi a yu. Ang ko da, a man zu piak. Ci na, tua ciang gen pen, a tam, tam pi gen, ko ngam gen. Ai na, no zong, ka lasak teu ko ngai dong le, no zong kawm zel ko ngai, ngai ma mong ngai. Tuna, ngak lama pa hi. Ka sia pa tu mua. Thu hoih la hoih, tampi tak om hi. Amen. Tuni tak ding gen bei zo ding hi. Zing ciang gen bei zo ding hi. Phamawh lo, nong ngai lo, ko kiang pai ko, ko na ngai ngai ding. Le ngai. Nong khong zong ma ko tam nawn lo ding. Nong ngai lo le, a bang teng nong ngai lo le, na zong lo le, ko kiang pai zel ding. Hi na, ko thu hoih la hoih tampi tak. A bu nei. Sak ciang lem ding. Ko ai le, sak ciang lem ding. Ko tua la na, a nei hi nei pai. Hi na, Pasian min a hong cing gen in. Khat le nih panin a, pan cia. Hong khangto sak in. Hih mun zong khangto, ko mun zong khangto le hi pai. Pasian thupha kon nih kon nih te le. Amen. Tua ahih manin a, Pasian in a, sia nei nai lote sia hong pia. Pastor nei nai lote pastor hong pia to. Liang ciang zong pawlpi. A bit to to pia Pasian in a. A bu kik. Muanhuai lian Pasian in a hong zopsak to lai ding hi. I lametna hi, i vision hi. Pasian deihna zong hi. I dinmun pai ciang, i buk mun a khanto hi a. Buk mun khan le ci tua te hi. Pasian in a i omna teng a buk mun a khan, a khan tek ding hi ding na. I nuntakna hong lampha hi lo. Tuni na i ngak lam mah hi. Ko kiang panin a, Pastor, ka siapi pau. Ina, thu gen ding ahih manin a, khut pen, khut pen mai na, hong thum na pha to mai pen. Bang thum na mai pen. Tuni pen, panangte in ka tung tak ciang a. Nasia taka an vak mawk ahi ve. Amen. Panangte, hong vak hiam, pio pi mi teng vak kim hiam ka thei tuan lo ve. Amau in ne kai ciang ua, amau vak kei na ci ciang. A hua ma pio pi mite, hong vak uh, panangte in a kan nek uh nak lim mah ve. Tua tak ciangin a, pa luai na, kong i ut kha. Bangmah hi zongin a, Pasian in a, thupha te, kicing ai ciangin a, gilvah taka, ka om, tua, hong pulak lam hi uh. Ko tua lungdam ko lam hi zaw um. A gen siam lo, tam siam lo na te no. Hong til siam ding te cin a, hong thum nuam ing. Tuna, siapa uh ahi zongin a, i siapa, khut bengna, khut bengna tawh hong hi ni. Hello. Thank you. Hello. Hello, lungdam ei, vekpi in a. Vekpi in a thak in a, a bisa beh. Topa mimal kim nipi thupha, mawhmai siangthona thupha le Jesu pua Kha Siangtho ompihna thupha a vekin a mimal kim tungah buak ta hen. Amen. Tuni i hun nai 9 dong hi vet maw. In hun nai 8 sat ta. In ko kiang le nai 7 i pan ai te nai 2 om lai. Hi lo ding maw. In thugen zong a siam lua ci bang i tuan lua te cina bang ngaihsun ka hiam ci le. Tuni le zing ciang siapa nang ho takte no mahmah tavuan hong la un cia tavuan kong a bek a hong ngak uh hi na. In no nong ngap kei zong siapa nong ngap sa in ko ka deih mong ko ka zat liu ko. Tua hi tak ciang a bang ngaihsun ka hiam ci le tu ni khat ni nih. En ko zong meeting na tu in kuan thu gen ding. Friday ni nitak kikhawm ding te kuan thu gen ding koi ci ding cin ken. En ken lel bualbual zel le. Lel pahpah tuate ka gen ciangin tu nitak ka zing ciang tua siapa mah tavuan la hen la hong ci uh takte ken zong sang in a lel in. In ka ngaihsut takte te a ho zakzak pen kei zong siam lo. En ahi takte bang ngaihsun ka hiam ci le. Tu nitak ahi zongin zing nitak ahi ciang tuate gel ah nungzui taktak i ci bang hiam ci. Pawlpi dangte gen dan bang le tentan i nong ve. Maw tentan dan ina Lai Siangtho sin dan ina deihtakin paisuk leng ci ka ngaihsun. En tua ahih manin ah tuni en den ciang a thulu khat bek in tuni tak a sin ding in ah hun cing ta e cih teh khawl ding in cing ciang zong ding. Tua hi leh in bei bel bei tek lo ding in en kong kigin pen PowerPoint tawh kong kigin hi in ah slide 48 khawng hi na. Slide khat zong sau vei ki mah sut khop ding hi takte bei peuhmah lo ding hi. Na hiam, ai hiam, a hun i sakte khawl ding ci hi lel mate, a hun cing tai, nai 9 sak tai, kei ci ciang khawl ding, zing ciang zom lai ding. Zing ciang zom ding, ken na hong en ding ah, lawmte mit neu tai ci ciang kei khawl leuleu ding. En tua dan in lel in cin tuni a thulu pen nungzui taktak. Ahih kei leh Christian taktak. Ahih kei leh piangthak taktak i cihte kuate mawk hiam? Ahih kei leh tuni in ei Adventist bekbek i hih takteh Adventist taktak i cihte kuate hiam? Kawlte in ah Christian, Christian a ci tawh bang tawh. Ai na. In tuni in Seventh Day Adventist taktak i cihte kuate hiam? Tua in thungetna ni Kha Siangtho, Kha Siangtho vanglian Pasian, kote laizang hong mawhmawh Topa, nangman thu hong gen aw. Nangman hong hilh aw. Tuni tak a ka hun zatna uh nangmah ading le na tate adingin Topa, a manpha mahmah na hotkhiatna, a kimuhkhiatna hong hisak aw. Ka Topa Jesu min suang kong ngen uh a, kote liang pa Pasian. Amen. Ngah lo kei a. Ka ngah na. A ngah kei le zong nang tua pa manual in na khin suksak in la. Slide khatna. Ya, nungzui taktak i cih. Tun ei Christian i hih pen a kimawk, Christian a kimawk suah hi lo. Calvary mual tungah Jesu Khrist si in tua a sihna in ka mawhna hong tankhia hi ci a i theihna le i san theihna pen mihing pianzia tawh a kingah hi lo hi. Mihing pianzia tawh a kisang thei hi lo. Mihing pianzia tawh a kisang thei leh tuni leitungah bup ah Christian mi tampi om ding hi. Ahi zongin tua pen Kha Siangtho ngiat in hong theisak in, i sunga om Kha Siangtho in hong sangsak in, hong telsak ahih manin ah a kisang thei bik hi a. Tuni a Adventist i hihna zong Kha Siangtho in nang hong teel in ah, nang hong zang in tua hotkhiatna a mu thei dingin ah hong pilna hong guan in Pasian hong theisak ahih manin ah tua hangin ah Adventist a kisuak ahi hi. Tua ahih manin Adventist i suahna sungah nu le pa hang ahih leh Adventist kihi nai lo hi. Nu le pa hangah Adventist i hih lel leh Adventist hi nai lo hi teh. Na lungsim tak tawh Calvary mual tungah Topa Jesu hotkhiatna na san taktak mateng Adventist hi lo hi teh. A pawlpi sungah a om bek hi lel nai ve. Tua ahih manin hih lai-ah bang ci hiam cih leh, note in kei nong teel kei uh hi. No kong teel hi. Note pai in ah a tampi na gah khit uh ciangin na gah uh a kip nadingin ah kong koih zo hi. Tua ahih manin ei Adventist sungah i om a, Adventist thuman i muhkhiatna pen Pasian in ah ei teel hi lo zaw in Pasian in aman ei hong teel hi a. Tua hong teelna pen bang dingah hong teel hiam cih leh gah, Kha Siangtho gah, a gah theih nadingah Topa in hong teel hi. I tel thei na vai. Pasian in bang dingah hong teel? Kha Siangtho gah a gah dingah Topa in hong teel hi. Tua ciangin ka min tawh thu na nget khempeuh uh Pa in hong pia ding hi. Tua ahih manin ama sungah om in ah, ama hong teelna bangin gah i neih tak ciangin, tua Topa tungah gah i neih khit tak ciangin ei thunget khempeuh Topa in hong dawng ding hi ci. A nihna ah, a Manglai zong tampi a thei om hi ciangin ah, ci-in ah, ka ngah man na khat veivei Manglai hong lut zel ding, khat veivei Zolai hong lut zel ding hi. For you are a holy people to the Lord your God. Pasian a dingin note pen mi siangthote na hi uh a. Mate, the Lord your God has chosen you to be a people for his own possession. Pasian i neih tuam dingin Topa in note hong teel tuam ahi hi, ci. Tua ahih manin tuni-a Adventist i hihna pen, tuni-in Sabbath i tan theihna pen bang ding, Pasian in ama neih tuam mi dingah hong teel man ahi hi. Amen. Amen. Na amen theihna uh vai. Amen. Na khan, na sang theihna uh. Topa in Adventist dingah nang hong teel sese pen a bang hang, a pil, a siam hi tuan lo, na hoih man hi tuan lo, ahi hang ngimna khat om bang ding. Ama neih tuam mi dingin Topa in nang teel. Tua ahih manin ei pen tuam dang diak hi a. Adventist te tuam dang diak hi. Protestant a kici khempeuhte i muhdah penpente pen Adventist te hi. Amen. Ko kiangah tuampi a ci. Amah EBC pan hong piang a, hong kikhel hi. Ko ka neu lai vua ci. En hih bang ta cian maw, tu laitak pen zilawng puai ve maw. Tua bang hun takte amau naupang teng pen, huih laka, hia, lutol laka mawk vaksak lo in a, tentan pia uh ci naupang teng. En naupang tiltil te. En tua laka EBC te in tentan a piakna, pawlpi man lote ci, lot ngahsak ngiat in, Mormon, tuate, tuate, a ci khinte, Seven Day te cin ka lot ngah ngiat uh ci. Ka zuau lo, amah hong gen tak. In tua in Adventist te pen hih zah tengah dawimangpa hong muhdahna pen bang. Mangmuhna sungah bang ci, dawimangpa in kua tungah heh mahmah ci a le. Pasian thukham le Jesu teci panna a neite tungah kua heh ci. Dawimangpa heh mahmah a ci. Tua in Topa in ei pen hong teel tuam Adventist i suah theihna pen bang ding. Ama neih tuam dingah Topa in hong teel hi. Amen. Amen. Ei pen leitung mite hi lo a, Pasian i neih tuam mite, Pasian i amah a ding a hong koih tuam mite a gen hi. Ei manin a hih lai-ah bang ci lai, leitung tuam mi khempeuhte lak panin ah Topa in hong teelkhiat mite hi hang. A zom ah en lai ni. For the Lord will not abandon his people on account of his great name. Ama a vanglian mahmah, a lian mahmah a min a dingin Pasian in a mite mawk nusiat ngei lo ding hi ci. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama mite ama a ding a hong teel tuam pen Topa lungkim mahmah hi ci ahi. Tua manin nang kei lel bangmah hi het lo, pil zong pil se lo, kitawngtawng se mah ta leng Topa in ama neih tuam mi dinga hong koih pen ama lungdam mahmah hi ci. Tua hotkhiatna sang thei a Adventist a hihna pen Topa lungkim mahmah, Topa lungdam mahmah. Tun ko tanu khat nei in ah, ka tanu pen ko hoih sa mahmah na hiang, ken bel thei kai ve. Ken hoih ka sak mahmah, ngetsak le cin hoih sa khol lo ding lai ve. Tua bangmah khat ve, ka sanggamte khat, ka inn lak sanggamnute khat in ah, ta ka nei uh hi in ah, ka ta uh pen hoih sa lo mahmah, ka en en ka nupa uh a cim thei mahmah lo in ah. A hiang lenglate hong pai in, i lawm i gualte hong pai in, i na hong etsak in ah, khat le khat kiho in, nui an hoih kei mah si ni tua. Kici uh ci hi ve. A kiho pen ko ka za uh in, a ciah khit ciang ka nupa uh a, ka ta uh pen a mel ka et et, ka en a hoih lohna koi teng ai tang ci, ka mu zo kei uh ci. En tua bangmah i tate pen ki-it mahmah in ah, a hoih man a ki-it, i ta hi khin en ciah ki-it lo mahmah in, a siatna i zon zon hang a kimu thei, a hoih lohna teng pen i itna i zon zon lai. A tua i ciang a hih lai-ah Topa Pasian in zong ama ta ding a ei i ki-ap takteh, ka tanu ka tapa hi ci-a a man hong san khit takteh hoih hong sa lo mahmah in, hong it lo mahmah in, lungdam hi ci. He has been pleased to make you. A nang pen tanu tapa a hong nei pen amah lungdam mahmah hi ci. Topa lungdam mahmah hi. Khat a en leuleu ni. Nang na pai suksuk ve lo. Pai suk lai a khat a. Khat la, na khat lo. Peter masa lian 2 neu 9, ni maw? Peter masa lian 2 neu 9. Note pen a kiteel tuam mi, kumpi siam minam mi, a holy nation, a siangtho gam mi na hi uh hi. A people to be his very own. Pasian neih tuam ding, ama mi ngiat ding hi a. Tua pen bang ding hiam cih leh to proclaim the wonderful deeds. Pasian in nasepna khempeuh leitung bup ah a tangko khia ding a Pasian in zing khuazing lak pan, mawhna sung pan, siatna sung pan, gitlohna sung pan Topa in hong kaihkhiat mi na hi uh. Hong sapkhiat mite na hi uh. Tua ahih manin tuni nambat khat, i teng kong teelkhiat pen nambat khat, i deih, i ngaihsut ding ka deih. Kei pen Topa in Jesu Khrist hangin le Kha Siangtho nasep hangin ama mi dingin kei hong teelkhia hi ci i kitel ding a deih ka hi. Tua i tel photphot ding thupi. Tua i tel phot ding thupi. Adventist khawng a kimawk suak hi lo. Adventist kimawk suak lo zeze na, khatvei sawlbuate khat Seven Day hong suak. Tua le a sanggamte in bang ci, a zeze na bang dia nang Seven Day suak peuhmah, EBC bek, AG bek na suak lo a ci zeze. Maw, mi hong muh dan tua hi. Ahi a, en hih thuvak i, khuavak i muh khit takteh thupha sa lua, lungnuam lua, A dang mahmah ngaihsut theih ding tuat nawn lo. Tua ahih manin hih lai-ah hih Adventist sungah i om theihna pen Topa'n ama itna le hehpihna tawh special a hong teel hi a, tua hong teel khak teng Adventist hi thei hi. Tua pen a masa in ah i theih ding, i masa in. Tua dingin ah, tua a tel thei dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua in a zom ah i tentan kipan ding, dena pen introduction. Maw, dena pen introduction hi. En, a ken ka thu gengen kong thong a nai kong en en thei lo ka ci a cin nak leng lak lel lel. Tua leh Pasian in bang ding a hong teel hiam? Pasian in nang teel pen a ta ding a hong teel pen amah lungdam mahmah, nuam mahmah. Ahi na, Ellen White bang ci, mi khat bekbek in zong gupna ngah ding leh Topa Jesu lungsim hong lel ahi. Tua hi takte tuni in hih lai-ah hih zah Pasian tanu tapa hi pen Topa bangzah ta lungdam. Tua leh Pasian in bang ding a hih zah ngimna a lian hotkhiatna bang ding a gel a nang hong teel sese hiam? Tua leh hong teel khin teh, vai khempeuh hong teel khin in nang pen Pasian tanu hi, Pasian tapa hi, Pasian innkuanpih hi, a mantam a vai khempeuh a siang pah maw. Tua leh Ok. A neu, a nuai a bel a neu kiukiau khat ah thu sagih khawng ci pung mawk ka ngen a, hiam bangzah dong lut ding hiam thei lo maw. En. Ok, number khatna. Pasian in nang hong teel pen bang ding, bang ding ci ei tak guai. Johan 13:35 i vekpi in sim ni. Ok, ei le bang ding a kisam. Bang ding a hia khuazing lak pan Topa'n hong teel hia? Bang ding a ei Adventist teng Topa'n hong teel hia? Bang ding? Nungzui ding, nungzui ding bek maw? Khat le khat ki-it ding a Topa'n hong teel hia? Bang hang nidangin Pasian thu le la i theih ma-in mi tawh a kitawngtawng, mi a gen siasiate i hi a, Pasian tanu tapa i hih takteh gen sia nawn loin a bang ding a Topa'n hong teel? Khat le khat a ki-it ding a Topa'n hong teel. Tua leh Topa'n khat le khat a ki-it ding a hong teel ahih leh khat le khat i ki-itna. Khat le khat it i kisa hai e. Seven Day khat na muh takteh na lung a dam ngaungau na. I pate hun lai-in, ei khangthakte ci kei ni, i pate hun lai-in Seven Day khat in Seven Day khat a muh leh si le hing kimu banga ki-it uh ei. En khua khat a pai takteh tua khua ah gen den a Zakei Zampi va pai ci ni, Zampi ka pai takteh ka u ka nau zong om mah in teh. A hiang Seven Day khat in a u a nau sang kua kan masa zaw? Seven Day kuate hiam kikan masa zaw? Tu in e leh Seven Day tektek kitawngtawng, kikoko. Te Pasian teelna tel lo hi a, Adventist te. Pasian in bang ding a hong teel hiam cih thei lo hi a. Pasian in Khristian na suahna sisan tawh nang hong tatna pen mi a it ding a, khat le khat a it ding a Topa nang hong teel. Johan 15:17 ah, hih in ka thupiak ahi hi, khat le khat na ki-it un. I vai khempeuh, i buaina khempeuh, tuni-in ka gen nop bang gen nuam hiam cih leh, Adventist in ei, a diakdiakin ei Zomi Adventist ten i background ah thusia tampi tak nei hi a. Pasian in tua khempeuh paikhia dinga Topan tuni in hong it a, khat le khat a ki-it dinga Topan hong teel hi cih tuni i tel ding ka deih hi. Amen. Nang mi na it theih kei leh na sungah Jesu om nai lo. En hih lai-ah Peter masa lian 1 a neu 12, 2 le 2 i et tak ciangin Peter in bang ci hiam cih leh, ki-itna sung khat le khat ki-itna sungah bang tawh ki-it ding hiam cih leh sanggam itna tawh ki-it ding hi ci. Aina, sanggam i brotherly love, sanggam itna tawh ki-it ding hi. Bang dingah sanggam itna ci sese hiam cih leh, sanggam itna i cih takteh deihsakna a kim hi. I unau, i sanggam, i laizomte deihsakna tawh ki-it hi. Tua khit tak ciangin na khempeuh thuakpih, kithuakpih ngam hi. A gentheihna uh, a haksatna uh, a zawnna uh, na khempeuh i lungtangna hi, kithuakpih ngam hi. Tua bek tham lo in ah, siangtho in ah, amah itna, i unau sanggam itna pen ei lam pan, ka unau ka sanggam ka it manin, tua ka piak manin, tua ka cih nadingin cih minthan nopna, angsung kawlna khat zong pha lo hi. Tua khit tak ciang tua brotherly love, unau sanggam khat ki-it theihna pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian kiang pan bek hong pai hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah i ki-it nading ah bang a ki-it pen ding hiam? A zom ah Step to Christ sungah en ni maw. The love method, Topa Jesu i nuntak zia sungah ki-itna tawh kiding hi ci. Tua pen a nungzuite i nuntakna sungah a kimu ding ahi hi. In Pasian in ah, Topa Jesu in ah Pasian i nasep, a lunggulhna khempeuh, a sawl khempeuh, Pasian i na a sepna khempeuh ah Topa lungdam hi. Tua ahih manin Topa Jesu nuntakna Pasian it nading le Pasian minthan nading bekin ah nungta hi. In Topa Jesu nuntakna khempeuh itna bekin ah vekin ah kuamkhia hi. Tua in tua bek tham lo in ah, ama gamtatna khempeuh, his action, a gamtatna khempeuh ah itna bek tawh nungta ahih manin tua a gamtatna khempeuh etlawm hi, beautiful, etlawm hi. Gamtatna, itna bek tawh gamta khia ahih manin ah a vekin etlawm hi. Tua ahih manin hih lai-ah, again, unconsecrated heart cannot. Tua ahih manin Jesu Khrist tungah a pumpi ah a ki-ap lote lungtang sungah hih itna om thei lo hi ci zen. Tua ahih takteh khat le khat i kitottotna, khat le khat i ki-it lohna pen bang hang? Jesu sungah kipum ap lo ahih manin. In Jesu i it taktak a, Jesu tawh na kizop taktak a, Jesu sungah na om leh ki-itna cih pen hong om ngiat ding. Tua ahih manin i pawlpi mite i muh leh itna veina nei ngiat ding hiam? Tun online pan a phuaisi tampi tak om. Khat in lai khat at leh khat in ko suk. A bang hiam maw? Jesu Khrist sungah a ki-ap lo mite lungtang sungah itna om thei lo hi. It is found only in the heart where Jesus reigns. Jesu in a uk lungtang sung bekah itna, sanggam itna om thei hi. A zom ah, in the heart renewed by divine grace. Pasian i hehpihna tawh a thak a kibawl lungtang sungah ci, ama gamtatna khempeuh, a ngaihsutna khempeuh pen love is the principle. Itna in ah a zungpi, a thubuipi hi ding hi. Tua in ah i gamtatna khempeuh hong hoihsak ding a, i sisan sungah i ngaihsutna khempeuh hong uk ding a, i veina, i lungsim sungah i ngaihsutna khempeuh a pan a vekin hong control khit tak ciangin ah, mite tawh kigalneihnate hong kiam in ah, khat le khat na i kisakna khempeuh a thakin a man a etlawm dingin hong puahsak ding hi. A zom ah en lai maw? A zom a en lai ni. Ellen G. White kammal mah hi hi. Pasian itna mihing lungtang sungah a kiguan theih ciang, mihing in a bawlpa lim le mel sun kikin hong kibawl khit ciangin Pasian kamciam, thuciam thak a kicing hi pan hi. Thuciam thak i cih pen bang hiam cih leh Calvary mual tungah Topa Jesu in hong buaksuk Jesu Khrist sisan tawh mawhmaina ngahna pen thuciam thak na ci hi. Tua hi in ah Jesu Pasian in ah ama hehpihna tawh na lungtang sungah itna hong guan khit mateng tua thuciamna picing thei lo hi. Kicing thei lo. Tua ahih man na lungtang sungah Jesu in ama neih agape itna, sanggam u le nau it theihna, maw, tua itna hong phuh tak ciangin, na lungtang sungah tua itna a om tak ciangin ah, nang pen Topa tawh covenant, thuciamna na bawlna picing thei pan hi. Tua mateng picing nai lo. Tua ahih manin itna i neih kei leh, sanggam itna i neih kei leh, i pawlpi mite khualna i neih kei leh, pawlpi mite veina i neih kei leh, i pawlpi mite ei i it bangin i it theih kei leh, Jesu tawh i thuciam picing nai lo hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in kei zong a kihai manin, tua ahih manin Adventist innkuan khat banga hong ngaihsun lua ka hih manin ah hih banga hong pau hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin khat le khat i it theih kei leh i sungah Jesu itna a om nai kei leh hotkhiatna pen i pau bang a mawk nai. Sunday law khawng i gengen a khiatna om lo. Pawlpi mi khat le khat i ki-it theih mateng Kha Siangtho in i pawlpi sungah na hong sem lo ding a, Pasian hotkhiatna picing lo ding ahih manin Sunday law khawng i gen a mawk nai. Mi pen zu ne khawng, zate khawng tawh buai nawn lo, pawl dangte a dang tawh buai ta. Ei Adventist sungah nek le dawn tawh buai, citak buai lai. Khat le khat kitomtom. Cih bang peuhmah tawh piang thei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian hong itna, Pasian hong teelna i thei a, i lungtang sungah Jesu Khrist itna i neih theih tua kisam. Ok. Thu nihna pai ni. Oh, wai, thu nihna i pai ma-in ah thu khatna themcik chok kik dih ni. Nambat khatna, den a i genna, den a i gen pen bang ei ta, Topa Jesu in ah nang hong teelkhiatna pen, ei hong teelkhiatna pen, ama tanu dinga khuazing lak pan hong lakkhiatna pen bang dinga Topa in hong teel ci ei ta, nambat khatna. Khat le khat. Khat le khat i ki-it theih nai kei leh Jesu Khrist i hotkhiatna ei sungah picing maw, picing nai lo? Picing lo hi. Maw, ei sungah picing lo. Tua leh tuni-in na kim na pam uh na en sin uh. Ka sanggamte ka it hiam ci-in na ki-en sin uh. Na it hiam? Na it loh om kha hia i lakah? Eh? Seven Day lo hi om kha na hia? Om lo. Tua leh i kim i pam i et takteh i it loh khong om kha na, i ci phat loh khong om kha na. I pa lo ci khol kei lo. A dan na ka deih dan. Thu a gen zakzak hang a tua ci lel lo maw? La saksak hang a tua ci mawk lo maw? I cih khong om na guai. Tuate i neih leh thu ngen ding hi, tuate khiat theih nading thu ngen ding. Tuni-in a masa in ah Topa, nangmah na itna bang nei nuam ing. A beisa ka neih khak loh leh Topa hong maisak in. Tun nei nuam ing ci-in thu ngen leh Topa in hong pia dia, pia lo ding hi. A ngen kim ding leh tuni Indianapolis teng le Bowling Green teng a ki-it ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. A nihna pai ni guai. Pasian in khat le khat a ki-it ding a hong teel khit takteh bang ding a hong teel lai hiam cih leh, nambat nihna, bang ding? Thumang ding. Johan lian 8 a neu 31 sim ni guai. Ka thuhilhna na zuih uh leh ka nungzui taktak na hi ding. Thumangte ci mawk ai ve. Kong thuhilh bangin ah nong man uh leh, ai na, ka thu nong man uh leh ka nungzui taktak na hi ding uh hi. Thu i man nai kei leh, ahi kammal tawh en ni, thu i man nai kei leh nungzui taktak i nai na? I nai lo. Ci mawk ai. I lai-ah thu i cih tak ciangin ah, ei Adventist te bangin thukham i gen lian leh i khuak sungah bang lut ei ta? Thukham sawm. I lian ei. I neu tungah hong kizaih tuin sa ei tua. Dak hiat thei tawh lo. Thukham a kici la thukham sawm i lian. A diakdiak a Sabbath. Hi lai ei. Mate, a diakdiak a Sabbath kawm hi lai. En. Sumbawl, suang sumbawl ten nidang a ka neu lai a bang gen hiam? Seven Day sumbawl ten ka khelh leng maisak mawk bai, ka za khat hong gen kha mawk mawk ing hi. Seven Day sumbawl ten Sabbath ni bel tang ngek ngek in ahi zong a, nambat guk, nambat sagihna te don vet lo ci hi. Ma, zang ei ka hi. En hi, i lai-ah tuni-in ken kong behlap nop bang hiam cih leh thukham sawm bek hi lo. Gospel sungah na en le uh cin thukham sawm pen na tawm lua. Ei, Topa Jesu gen khempeuh na en le uh cin gospel Mate, Marku, Luka, Johan khempeuh na en le uh cin na tua ci-in, na tua ci-in, na tua ci-in, na tua ci-in. A za lo mah om hi ve Topa Jesu in a hong piak thukham. Tam mahmah. Thukham sawm sungah na galte it in a ci om na? Om lo. Topa in hong piak beh ve. Ai na, nu le pa mawhna bang pen bel na et giau le hi zeze na mawh hi ci khin lai ni Topa in. Tua hi ciangin na zai lua hi mai hi thuman ding pen. Thukham sawm bek hi lo. Zai lua. Bang hiam cih leh Topa Jesu in na khempeuh a zai taka hong gen in Mate, Marku, Luka sungah tam lua. Mate. In tua Pasian kam, Topa Jesu kam pana a paikhia na tua ci-in hong cih khempeuh pen thukham hi pahpah lel hi. Lo hia. Note in leitung ci na hi uh hi, na leitung khuavak na hi uh hi, na khuavak uh mite tungah na tangsak un, tua zong thukham pai pah lel hi. Hi lo hia. Thukham, thukham tam lua. Tua man i man ding tam lua. I mai. Tua gen lo. Topa Jesu Mate, Marku, Luka, Johan sungah a dim a hong gen khit takteh bang om lai? Peter zu in na tua lai hong khak in, sanggamte aw na tua ci un ci leuleu na tam. A Paul uh in e na tua ci vo ci leuleu, vaikhak cih tak hong vaikhak. Lai Siangtho sung pen thukham bekbek, na tua ci un, na tua ci un, na tua ci un, sawlna bekbek a taktak. I man ding tam lua. I mai. Tua bek tham lo, America i tun takteh America i bang law zong i man kul, i mawk lo hia. Ai na, thu zong i man kul. A tawm pen in ci leng mawtaw hawl in a speed limit dal ken ci zong tua i man kul i mawk ai ve. Thu i man ding a tam dan. En hi lai-ah Topa Jesu in bang ci, ka thuhilhna na zuih uh leh ka nungzui taktak na hi uh hi. Tua leh i zahta tam nei nai, puak zawh loh zezena a tam pen mang zo ding hiam? I mang zo diam? No bang ci ngaihsut ka kikum pak ni, nih khawng in hong ci bel lo. Hih zahta leitungah thu tam lua, tua khempeuh en mang zo ding maw? Man hak ding. Man hak ding ve ci ciang bel a, lam kammal dang khat in gen leng man zo kei ni a ci mai le. Ai na le. I pian ai ve ci. Hi leh Topa in bang hi lai ah, ka thuhilhna nong zui uh leh ka nungzui taktak na hi ding uh hi. Tua leh pan a lam bang zui leng ka nungzuite na hi ding uh hi, a taktak hi nai lo hi ve hang. Ei lai ah, ka thuhilhna na zuih uh leh ka nungzui taktak ci te, a taktak i hih nading pen a vek a i zuih kul dan ei ve maw. Ai na. Tua leh a lam khawng bek zui leng ei leh. Tua leh a taktak leh a taktak lo a kilamdanna bang hi. Mite ngaihsut huai ve. In hih lai ah a zom a en suk ni aw. Tuni in ah Pasian thu i man theih nading i ngaihsut ding a thupi mahmah khat a ni. Paikhiatna lian 21, a neu 5 pan 6. Paikhiatna lian 21, a neu 5 pan 21. Lai Siangtho a pua khat in hong simsak ve ua guai. Kei ka kitangvalsak pian a ka mit, ka mit khang a mai mu. Ka lungtang bel khangno mah mai leng ka mit khang ham peuhmah ta. Paikhiatna lian 21, a neu koi pan sim ding hiam cih leh, 1 pan, khat in hong simsak mai uh guai, 1 pan. 1 pan a neu 6 dong. Tu-in hihte in amaute tungah piakna ngeina thute ahi hi. Hebru mi sila khat na neih ciangin amah in kum 6 sung na hong sepsak ding a, a kum 7na ciangin bangmah hong pia loin a suakta in pai in. Sim sawm lai aw. Amah in hong pai leh amah guak mah in paikhia ding a, zi neisa in hong pai ahih leh amah tawh a zi zong paikhia ding hi. A topa in ama zi kuan a, tua nu in amah tawh tapate ahi a, tanute ahi zongin a neih leh a zi le a tate pen a topa a hi ding a, amah guakin paikhia ding hi. Ai, na man ngana. Ahi hangin sila in a kitel takin gen in, ka topa, ka zi le ka tate ka it hi, a suakta in ka paikhia kei ding hi. Ai, gukna. A cih leh, tua ciangin a topa in Pasian kiangah amah paipih ding hi. Amah in kongkhak ah ahi a, kongkhak kuangah ahi zongin amah paipih ding hi. A topa in philpi khat tawh amah bil phusak ding a, amah in a nuntak tawntung ama na sepsak ding hi. Ok. Hih lai-ah tuni a i ngaihsut ding. Sal kikhawi a bek tang lai in amaute hun lai. Sal kikhawi in, sal ken, ken mi khat sal a lei dingin, sal a tua salpa pen ken lei dingin a. In tua salpa ka lei laitakin a zi a ta a nei a, a zi a ta tawh ka inn ah sal a hong pai ahih leh, kum 6 a cin khit teh a ut nawn kei leh a kum 7na teh amah paikhia thei. In tua khit takteh amah guak ahih leh zong kum 6 a cin khit a, kum 7 a cin teh taikhia thei, ama thu. A zenzen in ah amah tangval hi ding, ken ka lei khit takteh, kei a ahi khit takteh aman zi nei dingin, ta nei dingin hi leh, a kum 7 a cin khit nop teh a zi a ta tawh a taikhiat nop leh taikhia thei lo, amah guak bek tai ding, a zi a ta pen kua hi ding, kei a hi ding. Tua bek tham lo a bang ci lai. A zenzen a amah ut nawn lo in a, ut nawn lo in a, zong ciahkhia nawn lo ding, a zi a ta zong nei ta, a topa kiang a nuamsa ta ahih man a kum 7 a cinna ciang free maw, khah kum ahi, tua taikhia nawn lo ding, aman a topa kiangah bang ci, Topa, kei taikhia nawn kei. Nangma inn sungah a tawntungin ka om ding hi, ci a a ki-ap leh a topa in bang ci ding? A bil vuhsak ding. Bang a cihna hiam tua? Ciamteh ding. In tua a bil a kivuhpa pen a topa i a khantawn a sih dong na sem ding hi. Ai na. In hih Hebrew te i khuak sungah i om den ai. Tua ahih mana Abraham in Pasian mai-ah thu a gen takteh bang ci a, amah le amah bang a kingaihsun ei ta? Pasian sila kici. David in zong bang ci amah? Pasian sila. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Pasian tungah a citak mi khempeuh in amau le amau Pasian mai-ah amau bang a kingaihsun ei ta? Pasian sila bang a kingaihsun ei. Tua ahih manin gentehna ding lai-ah en leng Peter te, Paul te in zong a laikhakna khempeuh ah en lecin, kei Peter Pasian Jesu i bang ci ei ta? Sawltak. Ahih kei leh Jesu i sal ci uh ei. Tua ahih manin Paul in a laikhakna khempeuh ah en lecin, kei Paul Pasian i sawltak, ahih kei leh Pasian i sila cih kammal zang uh ei. Tua ahih manin hih lai-ah Topa in hong deihna ah ama sila dingin Topa in hong deih. Cih takteh hih lai-ah sawltak zang dinga simmawh dingin ngaihsun kha kei un. Aman ei, Pasian pen ama vangliatna le ama gawmnatna khempeuh i theih khit tak ciangin Pasian mai-ah nang pen ama sila cih lungsim na neih kei leh thu kimang thei lo. Thumanna i cih pen kiniamkhiatna pan pai. Na nu na pa na zahtak a na it kei leh thu mang thei lo. I nu i pa thu i man pen bang a, i it man i zahtak man kimang. Florida ka inn lak sanggam Pa Kim San Tun kum 74 pha ta. Ka neu lai sang ka pa tun ka it zaw ci. Kum 74 a pha khat in, kum 20 ka phak lai a ka pa ka it sang tun it zaw ing ci. Itna tel semsem. Ka pa pen ka liat te ka teek semsem te ka pa pen thupi sa semsem ing ci. Tua ahih manin hih lai-ah, tanglai-ah Abraham, Joshua te, David te, Isaiah in Topa Jesu na lengin leitungah mi a hong pian takteh aman bang kammal, amah pen Pasian i bang hi kici ta, Pasian i sawltak bang a kici. Tua ahih manin tuni in Topa in a teelsa mite kiniamkhiat in sila lungsim i nei ding Topa in deih. Mind of servant, mite i. Tua ahih manin Topa Jesu in nungzuite a khe a silsak pen bang a deihna? Aman a khe a silsak kawmkawm in bang thu gen ei ta? Kiniamkhiat. A kiniamkhiatna thu gen. To le salte kikal a kilamdanna thu gen hi lo hia? Ai na, khe a sawp ding pen kuate sawp ding ci ei ta? Salte sawp ding hi a hia? Ken note khe kong silsak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in Adventist khempeuh, a teelsa mi khempeuh pen tanu lungsim ding. Ei Zomite kammal ah sila lungsim ci leng na lo ding ahih takteh, i khuak khat pauh nai lo ahih takteh bang kammal zang nuam ding ciang, tanu lungsim i neih ding thupi. Tanu lungsim i cih teh na naupang ten tel nai lo ding lai ve tua zong. Tanu lungsim i cih bang a gen nuam kei, khat in hong huh pak sin, pan hong hehpihna tawh hong huh sin aw, tanu lungsim i cih. Saphu mu. Saphu mu bek maw. Tanu cih ciangah bang a gen nuam kei hiam cih leh, na khempeuh ah auhchih tenga na a sem zo lungsim. Ia lai a mi kimawlmawl ta leh aman ia sep ding khempeuh sem lel e. Hi lo ia. In pawlpi sungah mi kikhop khit ciang mi teng ciah lel in a hiang aman inn nungah bangci mi ciah, mi teng ciah khit takteh nin teng khawm khialkhial lel. Phamawh sa se lo aman. Tua pen tanglai-a mi siangthote neih lungsim hi. Tanu lungsim hi. Tanu cih takteh mi inn ah, panangte inn ah kei tanu hi leng, nopna dahna khat ah tanu hi leng ken ka hih ding bang. Tua tawh kisai-a buaina khempeuh, a nitna khempeuh, vai khempeuh kua puak? Puak ding ahi ve. Tua lungsim. Pawlpi vai khempeuh kei puak ding hi. Hih sep ding khempeuh kei puak ding hi cih lungsim ahi ve Topa hong deih. Amen. Tua i neih theih mateng nungzui taktak kisuak zo lo. Tun en tua nei lo mawk i cianga ka lei. Ama a zang pha deuh, ama tua ci pen a kei cianga hih hong kisawl, amau cianga hih a kisawl, amau cianga tua ci, kei cianga tua ci, tua teng tawh kitawngtawng. Tua manin Topa in i sungah hong got nop pen bang? Sila lungsim. Topa mai-ah kei sila hi. Bangbang hong sawl zongin ka sep ding hi. Ka ngah ding bangmah minphatna zong om kei, Topa in hong sawl leh Topa a ding ahih leh ka na khempeuh ka sep ding hi i cih theih nading tawn lungsim Topa in deih hi. Guai, nai 9 sat ding hi na. No la pau kei uh cin. A tawpna hi lai, tun a tawp kong kigin pen 10 mahmah kong kigin in tun 2 bek zo pan in a hiang. Hi lai ah Jim Wallis in bang ci hiam cih leh, tulai cialpina ah i sepkhiat gige khat in up ding bek hi ci-in kilim gen mahmah in thuman ding cih kitawm gen hi. Cialpi a cih takteh crusade bawlna aina i pen Tuiphumte lai-at khat hi. Tuiphum pawlpi pan a man a lai-atna bang ci hiam cih leh, tulaitak Adventist-te, Evangelist-te, sorry, Evangelist-te tampi in khial hi, bang hang hiam cih leh Pasian thu a genna bang up ding bek gen in a thuman ding kigen lo khial hi. A nuai-ah hih kammal khat hong la leuleu hei tuni i ciapteh dingin, thumanna om loin nungzui i hi thei lo hi. Aina, thumanna om lopi a nungzui koici hi thei pong ding hiam? Hih zo vet ni in, page khatna i et suk lai uh. Hih tawh kisai zo vet ni. Note in mawhna sila na hi ngei uh hangin, mawhna khut sung panin na suahtak khit uh ciangin ah dikna sila na suak uh hi. Bang hangah dena sila lungsim ci veve i hiam cih leh, Satan khut nuai-ah mawhna i bawl laitakin ei pen kua sila? Satan sila hi. A iang Satan sila sung pan Pasian in hong lakkhiat khit takteh ei pen kua sila? Pasian sila mah hi ve. Maw, dikna i sila hi. Tu-in mawhna khut sung panin na suahtak uh a, Pasian sila suak khin na hih uh ciangin ah, ci, siangtho nadingin phattuamna na ngah nang un ah, a tawpna ah nuntak tawntungna na ngah ding uh hi. Tua ahih manin ei pen Pasian i sila, dikna sila. Tua ahih manin Topa'n bangbang hong sawl leh, bangbang ka thuak zongin, bangbang ka hih zongin, ka gim ka tawl a, bangmah ka ngah kei zongin kei pen Pasian sila hi ci lungsim i nei thei ding maw. Ok. In zing ciangin ah, zing ciang sun ciangin ah, singlamteh pua dingah Topa'n bel hi cih zom nin, tuni ta thu nih bek a zo hi a. In i gen khe Topa'n thupha piaksak hen. A nambat khat i gen dingah, tuni ka gen thu thum ahi. Nambat khat, nang pen Topa'n hong it lua mahmah in ah, nang na teel hi lo a, Pasian in nang hong teel hi. Amen. Nambat khat. Nihna, tua hong teelna pen midang a it thei ding, khat le khat a ki-it dingah Topa'n hong teel hi. Aina, thumna, ama thumang dingah Topa'n hong teel hi. Tuni gen khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tuni-in ah i zak thuman phate manpha mahmah hi. Tuni a kipanin ah Topa adingin ah sila tawh a nungta tanu tapate hong suaksak kim ciat ta hi. Amen. Thumanna tawh a nungzui siam dingin Topa in mimal kim kipuah phatna hong neisak tawntung ta hen. Kiniamkhiatna tawh Topa nungzui a suak kimciat dingin ah, tuni a kipan Topa in hong phuah kimciat ta hen. Tua mah la ding la, la makaite na tel khol hen la. Inntek lam pan ahi zongin ah, thuzaksakna tuamtuam a om leh thuzaksakna a om hi ni.